Salut ومرحبا بكم في درس جديد من دروس Revit. اليوم نشوفوا مع بعضنا l'interface تاع logiciel Revit. Alors Revit هو c'est un logiciel تاع conception même 3D كيما AutoCAD، كيما 3ds Max، يعني الواجهة ما تغيرش بزاف، sauf que Revit يخدم، يعني راهو مخصص les architectes et les ingénieurs en génie civil généralement. Alors نشوفوا مع بعضنا par exemple هنا الواجهه، عندنا architecture et عندنا structure. Généralement هادو هما يعني الامور par exemple نخدموا بهم بزاف باه نديروا la conception تاعنا. Alors في architecture واش عندنا؟ عندنا mur، عندنا porte، عندنا fenêtre، عندنا compound. هذه les objets compliqués باه نديرو soustraction et tout. عندنا colonne اللي هو colonne، roof اللي هو le toit، et puis le plafond et la dalle, les dalles en général. عندنا escalier، عندنا une rampe، عندنا le garde-corps et ainsi de suite. Alors احنا اليوم نبازيو beaucoup plus على الامور اللي نخدمو بهم بزاف: mur، fenêtre et porte، et puis les dalles et même le plafond, le plafond et le toit. Alors هنا رانا في le niveau zéro, level zéro. Ça veut dire كي نخدمو راح نخدمو في le niveau zéro. نشوفو هنا في les élévations par exemple، نفتحو هادي هنا، le niveau zéro هنا، sauf que le niveau 1 هنا بعيد على le niveau zéro ب 4000 millimètres, ça veut dire 4 mètres. Alors نبدلو هذه la différence، نقلبوها، par exemple 3000 معناتها 3 متر. هنا عندك le choix، تقدر تخدم بالمليمتر، centimètre، mètre، كيما تحب، même تقدر تخدم ب le système impérial. Alors هذه في ال façade. نرجعوا لل niveau zéro. هنا لل niveau zéro نحبو par exemple نرسمو un mur. Alors architecture, wall اللي هو mur، نسيليكسيونيو ال mur تاعنا. هنا يخرجوا لنا les types تاع les murs existants. هنا كاين des murs بزاف هادو، ونقدروا نابلاوديو، تيليشارجيو un mur اللي عندنا déjà، نتيليشارجيوه نخدمو به normalement. Alors par exemple حبيت sélectionner par exemple ال mur هذا، voilà ال mur هذا نخدمو. هنا واش تخرج لنا؟ تخرج لنا هادو les outils تاع ال dessin، نقدروا نديروه ligne، نقدروا نديروه rectangle، polygone، cercle، arc et ainsi de suite. Alors حبيت انا نديرو par exemple هكذا en rectangle. نجيو نرسمو le mur تاعنا، voilà هكذا، voilà بديت من هنايا وجيت هنا. Alors نزيدو نرسمو un autre dessin، وشي هو؟ نبداو من هنا ونجيو لهنا، voilà. Alors حبينا نشوفو par exemple ال dessin تاعنا في le 3D، نكليكيو على le symbole هذا تاع une maisonnette صغيره، كليكيو هنا، voilà هنا رانا نشوفو رسمنا deux يعني deux dessins، sauf que ال dessin هذا c'est différent على ال dessin هذا. وعلاه؟ لانه ال dessin هذا كي رسمتو حنا كنا كيما هكا، ال dessin هذا كي رسمتو بديت من هنا وجيت، وال dessin هذا بديت من هنا وجيت. Alors le dessin اللي خرج l'extérieur تاعو correct اللي هو هذا، كي بديت ال dessin تاعي من هنا من la gauche وجيت la droite، من la gauche haut وجيت la droite bas. Alors que هذا ال dessin جا معكوس، ال mur تاعو جا معكوس. نشوفوا ال côté extérieur جا في l'intérieur والعكس. هنا c'est juste. Alors il faut mieux في ال dessin تاعنا ريسبكتيو وين نبداو وين نفضو. Alors نسيبريميو هذا، هذا هو le mur تاعنا، sauf que انا رسمت mur كيفي، يعني mur quelconque. نسيبريميو ال mur تاعنا هذا. اذا نعاودو نرسمو un autre mur. Généralement درت architecture mur، خرج لي le dernier mur اللي خايرته انا. نعاود نفس الشيء، نسيليكسيوني هادي le rectangle، et puis عندنا امر خلاف. Alors كي سيليكسيونيو ال mur واش هنا تفتح لنا ال propriétés تاع ال mur، ومن بين les propriétés نقدروا نتحكموا في العلو تاع ال mur تاعنا. Ça veut dire من وين يبدا le mur اللي هو في ال niveau zéro، لان نخدموا في ال niveau zéro، et puis وين راح يروح، وين الحيز وين يحبس. هنا عندنا نقدروا نتحكموا فيه من هنايا اللي نحدوه في le niveau 1. Alors رانا متاكدين كي نرسموا ال mur تاعنا يبدا من ال zéro ويفض في ال niveau 1. Par exemple نعاود نسيليكسيوني هذه، voilà هكذا. Alors كي نشوفو دركا في ال façade نشوفو le niveau تاعنا، ال mur تاعنا يبدا من ال niveau 0 ويفض في le niveau 1. Alors نشوفو في le 3D هذا هو ال mur تاعنا. OK، نقدروا نبدلو ال type تاع ال mur. Par exemple نجيو façade هنا نسيليكسيونيو ال mur تاعنا، هنا سيليكسيونينا les 4 murs، نسيليكسيونيهم ونبدلو le type تاع le mur تاعنا من هنا. Par exemple حبينا un mur normal هذا en concrete، voilà شوفوا en 3D هذا mur en béton. Alors هذا هو كيما نرسمو ال mur. Bon، حبينا نرسمو par exemple une porte، une porte، double clic في le plan اللي قاعدين نرسمو فيه في la base تاعنا، نجيو نحبو نرسمو une porte. Alors عندنا ال door et puis pareil pour les murs، عندنا les portes هنايا، les types des portes عندنا هنا ما عنديش بزاف. Bon، نقدروا نتيليشارجيو des portes من هنا، load family، تكليكي على load family et puis tu vas trouver les portes اللي تحب par exemple تستخدمهم. Par exemple حبيت هذه، ندير open. هنا يخرج لك les caractéristiques تاع la porte، دير OK et puis تخرج لي la porte هنا، نقدر نخدم بها كيما نحب. هذه la porte نقدر نديسينيها هنا، شوف كيف ما تقدر تجي من هنا. نقدروا في مثال مثلا هنايا وين تحب تحطها تحطها. Alors نحط la porte تاعي هنايا، automatiquement ندير لك la section وتنسيري لك la porte في ال mur تاعك، تسمى تكون adaptée مع ال mur اللي تحطها فيه. Voilà، هذه هي كيف ما نديرو la porte. Et puis la fenêtre c'est pareil، architecture، fenêtre، نسيليكسيونيو une fenêtre هنا par exemple هذه، et puis نجيو نسيريوها normal. Voilà، من هنا fenêtre، fenêtre من هنا et fenêtre من هنا. نجيو نشوفو في le 3D، نشوفو le dessin تاعنا après forme، عندنا fenêtre، عندنا porte، عندنا mur. Pareil نزيدو نقلبو ال niveau zéro هنا، par exemple نديرو la dalle تاعنا، la dalle تاع ال niveau zéro هنا c'est floor، toujours floor. Enfin, c'est pas la peine de choisir par exemple le type تاع la fenêtre، c'est seulement une dalle simple. هنا نقدروا نشوازيو هنا une dalle، par exemple نديرو هذه برك. هنا كيف كيف تخرج لنا l'outil تاع ال dessin، سيليكسيونيو هذا par exemple rectangle ونديسينيو ال dessin تاعنا. Sauf que هنا عندنا un outil مليح اللي هو هذا pick lines. وش هو le pick lines هذا؟ نسيليكسيونيو l'outil هذا et puis اي trait déjà dessiné في l'interface تاعنا نقدروا نحولوه ل un trait لل dessin تاعنا جديد. Alors هذا l'outil c'est un outil مليح بزاف بزاف. Alors عندنا le trait هذا اللي هو استعملناه déjà باه نخدموا les murs، نقدروا نحولوا ال mur هذا نحولوه الى trait باه نديسينيو la dalle تاعنا. Alors هذا حولناه، هذا pareil، هذا نفس الشيء وهذا نفس الشيء، باه نكونفيرميو باللي هذه هي le dessin تاع la dalle تاعنا. Il faut appuyer هنا، هنا معناتها قبلنا ال dessin تاعنا. Voilà، شوفوا هنا في le 3D، voilà هنا درنا une dalle البنايه تاعنا. Et puis نعاودو نفس الشيء. Alors دركا نخدمو le toit. Alors عندنا le dessin تاعنا، نجيو لل toit هو roof. Voilà، level you have، OK d'accord. حنا في le niveau zéro، في le niveau zéro ودرنا le toit، ça veut dire ما نقدروش نخدمو le toit في le niveau zéro. ندير هنا هكذا، il faut changer le niveau. هنا نجيو le niveau 1. Et puis نشوفوا toujours le niveau 0، نقدروا نخدموا le toit تاعنا في le niveau 1، في le niveau 0 ما نقدروش parce que c'est le niveau 0. Alors نسيليكسيونيو le toit تاعنا اللي هو roof، ونجيو نخدمو pareil، نديرو le toit تاعنا، sauf que j'aimerais bien faire un petit décalage من هنا لهنا. نسيليكسيونيو هذا le rectangle et puis au lieu اللي ندير هكذا ندير un offset، ça veut dire un décalage 300 اللي هو 30 سنتيمتر. ندير OK et puis نجي نرسم le rectangle تاعي على حسب les murs تاعي، نشوفو يدير directement le décalage de 300 mm dans tous les côtés. Alors هذا هو le toit تاعنا، نديرو OK. Voilà، هنا c'est le trait de coupe، درك نشوفو في le 3D. Voilà، هذا هو le toit تاعنا. Le toit تاعنا pareil كيما les murs، نقدروا نبدلو في le type تاع le toit تاعنا كيما نحبو، ولا نامبورتيو un toit déjà، عندنا déjà un toit existant. Voilà، نشوفو par exemple هذا c'est pareil، نفس الشيء، بعد ما عليهش نحط هذا. OK، voilà، هنا شفنا مع بعضنا déjà كيف ما نديرو une dalle، plateforme، et puis les murs، les fenêtres و la porte تاني et le toit. Voilà.